Halo, assalamualaikum Cika. Selamat datang di welcome. Jangan lupa like, share, subscribe, dan jangan lupa kasih nyala loncengnya bosku. Oke Mi? Oke, go go go. Bismillahirrahmanirrahim. Iya dende, iya dende, ya dende. Ya tojem mi batu daim bunting. Bunting salua ni tayang, salua ni minasai. Nampak gori ujung bori dem bunting. Ricapakna pak rasa ngati. Aku pan ragiang ko berasa rimangku kebo. Rupamuiang ko rapor palekko. Kanarilang ko pole kalompin beritalam bulai. Kutongko intang kubelo-belo jamaru. Kelona dem bunting bainea. Adik mania hidupku, tiasa ju besar dia, tiasa rasa rimoncong bulua. Anak buing kilona daim bunting burat nea. Nampak kau mancuk lak lebung, naku rompong memang. Rompong ko naik, naku tambahi pak rompong. Naka anak buing kilona daim bunting bainea. Apa kecini ringakke? Nakke lele, nakke kodi-kodi, nakke jadi simbolengku. Nakana buing kelona daim bunting burat nea. Manu lele, manu kodi-kodi, manu jadi simbolenmu. Titik matangku kalak busang pangainku. Bunting manaik makik mai. Ribalakna matoanu, matuang koro-koroanu, iparat kodisipakmu, saribatang tinggilangganu. Sehingga kutui ko tau pedeng bunting. Masasang pada mole. Dia nama antu parekana malua. Naik nasi memang